Querida familia, tengo una noticia triste que daros. Por lo menos para mí es triste. Resulta de que ha salido una enfermedad nueva, muy contagiosa, que es peor que el ébola. Se llama débola. Y yo la he contraído. Debo la luz, debo la casa, debo el coche, debo la comida, débolo todo. ¡Ay, me voy a morir de débola! ¡Ay! ¡Y no tiene cura!